M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Zolengedwa zonse za Mulungu wathu, Mfumu yathu, Kwezani mawu anu ndipo limodzi nafe imbani, Aleluya, Aleluya. Iwe dzuwa lotentha ndi kuwala kwa golide, iwe mwezi wasiliva ndi kuwala kwako kofewa. Inu mutamandeni, inu mutamandeni, Aleluya, Aleluya, Aleluya. Iwe mphepo yowomba, amene uli wamphamvu koposa. Inu mitambo imene mumayenda m'mwambamwamba, inu mutamandeni, Aleluya. Iwe mbandakucha, kondwera ndi kutamanda. Inu kuwala kwa madzulo, pezani mawu. Inu mutamandeni, inu mutamandeni, Aleluya, Aleluya, Aleluya. Chilimbi 1. Njira zanu zonse ndi zangwiro. Kodi ndi Mulungu wotani angafanane ndi Mulungu wathu? Ndikulira mopemba kwa Mulungu, ndi mawu okweza ndikufuwula kwa Mulungu kuti andimve. Pa tsiku la mavuto ndimafunafuna Ambuye. Usiku wonse ndimakweza manja anga ndi kupemphera kosalekeza. Mtima wanga umakana kuusangalatsa. Ndikamalingalira za Mulungu, ndimangobuwula mu mtima. Ndikamasinkhasinkha za Iye, ndimataya mtima. Mumagwira zikope zanga kuti ndisagone tulo. Ndikuvutika kwambiri kotero kuti sindingathe kulankhula. Ndimalingalira za masiku akale, ndimakumbukira zaka zamakedzana. Ndimasinkhasinkha m'mtima mwanga usiku, ndimadzifunsa ndi kufufuzafufuza mumtima mwanga. Kodi Ambuye adzandikana mpaka liti? Kodi sadzandikomeranso mtima? Kodi chikondi chawo chosasinthika chija chatheratu? Kodi malonjezo awo aja atha mpaka muyaya? Kodi Mulungu waiwala kukoma mtima kwake kuja? Kodi wakwiya ndi kuleka chifundo chake chija? Chondiwawa nchakuti Mulungu Wopambanazonse wasintha mchitidwe wake. Komabe ndidzakumbukira ntchito zanu, Inu Chauta. Inde, ndidzakumbukira zodabwitsa zanu zakalekale. Ndidzasinkhasinkha za zonse zimene mwachita, ndidzalingalira za ntchito zanu zamphamvuzo. Njira zanu, Inu Mulungu, nzoyera. Kodi alipo Mulungu winanso wamkulu ngati Mulungu wathu? Inu ndinu Mulungu amene mumachita zodabwitsa, amene mwaonetsa mphamvu zanu pakati pa mitundu ya anthu. Mudaombola anthu anu ndi mkono wanu wamphamvu, ndiye kuti ana a Yakobe ndi Yosefe. Pamene madzi adakuwonani, Inu Mulungu, pamene madzi adakuwonani, adachita mantha. Inde nyanja yakuya idanjenjemera, mitambo idachucha madzi, mumlengalenga mudachita bingu, zing'aning'ani mbali ndi mbali. Phokoso la bingu lanu lidamveka konsekonse. Mphezi zanu zidawalitsa dziko lonse, dziko lapansi lidanjenjemera ndi kugwedezeka. Inu mudadzera pa nyanja, njira yanu idadzera pa madzi akuya, komabe mapazi anu sadaoneke. Mudatsogolera anthu anu ngati nkhosa, kudzera mwa Mose ndi Aroni. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Njira zanu zonse ndi zangwiro. Kodi ndi Mulungu wotani angafanane ndi Mulungu wathu? Chilimbi 2. Mtima wanga ukusangalala mwa Ambuye. Iye amatsitsa wodzikweza kuti akweze kuti atikweze ife. Hana adapemphera nati, Mtima wanga ukukondwa chifukwa cha zimene Chauta wandichitira. Ndikuyenda ndi mdidi chifukwa cha Chauta. Pakamwa panga pakula n'kuseka adani anga monyodola. Ndakondwa kwambiri chifukwa mwandipulumutsa. Palibe woyera wina wofanana ndi Chauta. Palibe wina koma Iye yekha, palibe thanthwe lina lotchinjiriza, lofanafana ndi Mulungu wathu. Anthu inu musalankhulenso modzitama, pakamwa panu pasatuluke zodzikuza, pakuti Chauta ndi Mulungu wanzeru, ndiye amene amaweruza ntchito za anthu. Ankhondo amphamvu amauta awo athyoka. Ankhondo amphamvu mauta awo athyoka, koma anthu ofowoka avala dzilimbe. Anthu amene kale adali okhuta tsopano akusuma, koma amene kale adali ndi njala tsopano akukhuta. Chumba chabala ana 7, koma wobereka ana ambiri watsala yekha. Chauta amadzetsa imfa ndipo amabwezeranso moyo, amatsitsira ku manda ndipo amawatulutsakonso. Amatsitsira ku manda ndipo amawatulutsakonso. Chauta amasaukitsa ndipo amalemeretsa, amatsitsa ndipo amakweza. Amakweza osauka kuwachotsa pa fumbi, amachotsa anthu osowa pa dzala, amawakhazika pamodzi ndi akalonga, amawapatsa mpando waulemu. Nsanamira za dziko lapansi nzake za Chauta, adakhazika dziko lapansi pa nsanamirazo. Anthu okhulupirira Iye adzatchinjiriza moyo wawo, koma anthu oyipa adzazimirira mu mdima, popeza munthu sapambana ndi mphamvu zake. Chauta adzaswanya adani ake, adzawaopsa ndi bingu kuchokera kumwamba. Chauta adzawaweruza mpaka kumathero a dziko lapansi, koma adzalimbikitsa mfumu yake, adzakuza mphamvu za wodzozedwa wake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mtima wanga ukusangalala mwa Ambuye. Iye amatsitsa wodzikweza kuti atikweze ife. Chilimbe 3. Ambuye ndiye mfumu, dziko lonse lapansi lisangalale. Chauta ndiye mfumu, anthu a pa dziko lapansi akondwere. Anthu onse a m'mbali mwa nyanja asangalale. Mitambo ndi mdima waukulu zamzinga Chauta. Amalamulira molungama, mu ufumu wake mulibe tsankho. Moto umapita patsogolo pake, umapsereza adani ake omzinga kulikonse. Zing'aning'ani zake zimawalitsa dziko lonse lapansi, dziko lonse limapenya n'kugwedezeka. Mapiri amasungunuka ngati sera pamaso pa Chauta, ndiye wolamulira dziko lonse lapansi. Zakumwamba zimalalika za kulungama kwake, ndipo anthu a mitundu yonse amaona ulemerero wake. Onse opembedza milungu yonama, amene amanyadira mafano achabechabe, amachititsidwa manyazi, popeza milungu ina yonse imagonjera Chauta. Anthu a ku Ziyoni akumva ndipo akusangalala. Midzi ya ku Yuda nayonso ikukondwera chifukwa cha kaweruzidwe kanu, Inu Chauta. Pakuti Inu Chauta ndinu wopambana zonse, wolamulira dziko lonse lapansi, ndinu amphamvu kupambana milungu yonse. Chauta amakonda anthu odana ndi zoyipa. Iye amasunga moyo wa anthu ake oyera mtima, amawapulumutsa kwa anthu oyipa. Amawalira anthu amene amamumvera, ndipo anthuwo amakhaladi ndi chimwemwe. Inu ndi anthu a Chauta, kondwerani mwa Iye, ndipo muthokoze potchula dzina lake loyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndiye mfumu, dziko lonse lapansi lisangalale. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma, Aroma 8, verse 35 mpaka 37. Ndani angatilekanitse ndi chikondi cha Khristu? Kodi ndi masautso, kapena zowawa, kapena mazunzo, kapena njala, kapena usiwa, kapena zoopsa, kapenanso kuphedwa? Pa zonsezi tili opambana ndithu chifukwa cha Iye ndi amene adatikonda. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ndidzadalitsa Ambuye moyo wanga wonse. Ndidzadalitsa Ambuye moyo wanga wonse. Ndi nyimbo yomutamanda pakamwa panga nthawi zonse, moyo wanga wonse. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ndidzadalitsa Ambuye moyo wanga wonse. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Tiyeni tiwatumikire Ambuye pokhala woyera mtima masiku onse a moyo wathu. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tiyeni tiwatumikire Ambuye pokhala woyera mtima masiku onse a moyo wathu. Mapemphero. Wodala akhale Mulungu Mpulumutsi wathu, amene adalonjeza kukhala ndi mpingo wake mpaka kumathero a dziko. Tiyeni timuyamike pakunena kuti, Ambuye khalani nafe. Khalani nafe tsiku lonse lathunthu, Ambuye. Lolani chaulere chanu chikhale dzuwa losalowa konse. Ambuye khalani nafe. Tikulipereka tsiku laleloli kwa inu monga nsembe. Musatilole kupereka chimene chili choyipa. Ambuye khalani nafe. Mphatso yanu yakuwala ithe kulowerera paliponse tsiku lalero, kuti tithe kukhala mchere wa dziko lapansi ndiponso kuwala kwa dziko lonse. Ambuye khalani nafe. Chikondi cha Mzimu wanu Woyera chiwongolere mitima yathu ndi milomo yathu, ndipo nthawi zonse tithe kuchita molingana ndi chifuniro chanu. Ambuye khalani nafe. Ambuye khalani nafe pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, pamene tsiku latsopanoli likuyamba, mutumize kuwala kwanu kutiwalire m'mitima mwathu. Tithandizeni kukhala woona ku chiphunzitso chanu. Titetezeni ku machimo ndi kulakwa. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.